Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus kawm paub txog kev siv lub PicsArt los mus tau teej sau ntawv zoo zoo nkauj na. Peb mus nkag ntawm lub PicsArt no yom. Lub no yog ib lub app txiav txuas duab thiab ua tau teej phaj zoo nkauj kawg na. Thaum peb nkag tau mus li no lawm no ces nkag mus ntawm qhov tus mais npuaj no xwb na. Nkag ntawm tus mais npuaj no tas ces cov no ces yog cov background uas peb mus xaiv, peb nyiam li cas peb xaiv lub ntawd na. Xus mus hais tias kuv xaiv daim duab, daim no xav yom. Zoo li no na. Thaum peb nkag tau los li no lawm no ces peb nkag mus rau ntawm qhov uas text no na, ntawm qhov tus T no na. Nkag mus ntawm qhov tus T no ces peb mus sau ntawv yom. Mus sau ntawv, xus mus mus sau hais tias love no yom, love. Love no ces mus nyem lub mais tik OK saum no xwb na. Ces nws yuav tawm los li no yom. Ntawm no yog tus ntawv dub dub yom, tab sis yog tias peb xav pauv ua tus ntawv dab tsi los tau yom. Xus mus tias peb pauv ua tus ntawv ntsuab ntsuab. Ntawv ntsuab ntsuab. Ok, tus ntawv ntsuab ntsuab yom, ho peb ho mus hloov kom nws muaj lub qhoj yom, kom muaj lub qhoj dawb dawb no xav yom. Ntawm no mas lub qhoj dub lawm, peb pauv lub qhoj dawb dawb, pauv lub qhoj dawb rau, los taum lub qhoj dawb dawb. Sorry, sorry. Ntawm no na, peb los pauv lawm lub qhoj dawb dawb rau ces peb pauv lub qhoj, ok yom. Tam sim no pauv tau lub qhoj dawb dawb lawm yom, ces peb xav kom lub qhoj no nws loj me ces peb tsuas rub qhov qhab naj ntawm no xwb na. Koj rub loj ces loj, rub me ces me xwb na. Ok, yuav qhab naj li no xwb yom. Ces koj los taum ntawm lub ces kaum ntawm tus lub xom ntawm no, koj rub kom loj kom me li cas los rub tau na. No peb rub kom me rawv rawv li no yom. Ok, tam sim no tau li no lawm no ces kuv ho yuav qhia peb los mus sau tau teej ib qho kom zoo nkauj rau thiab na. Tam sim no peb los mus sau ib qho hais tias txoj kev hlub. Txoj kev hlub kuv tseem khaws cia no yom. Kuv tseem khaws cia no na. Ok, tam sim no sau tau li no ces mus nyem tus mais tik saum no thiab xwb yom. Thaum no nws tau li no lawm na. Ces nws kuj yog ib qho uas tus ntawv dub dub thiab xwb yom. Ces peb muab pauv kom ua tus ntawv dawb no xav. Pauv ua tus ntawv dawb, ok. Rau qhoj dub no xav yom. Rau qhoj dub phwm qhov naj kom loj zog, ok. Thaum tau li no lawm no ces peb kuj mus rau qhov ntawm no yog qhab naj tus ntawv xwb yom. Koj yuav rau kom ua tus ntawv qaij thiab tsis qaij li cas los yeej tau na. Ok. Tam sim no peb kuj yuav ua kom tus ntawv nkoov nkoov li no los yeej tau yom. Nws muaj nyob rau qhov no, nej nyiam li cas nej kuj mus xaiv li ntawd na. Qhov no mas qhia no rau nej sawv daws, yog leej twg ho nyiam li cas los yus kuj mus ua li qhov yus nyiam rau yom. Zoo nkauj kawg. Cov ntawv no ces yus xam maj kho tau raws li yus lub siab nyiam na. Qhov no ces yog yus yuav ua Tam sim no kuv kho kom tus love no me zog yom. Ces qhov no yus rub los rau qhov no. Tej kev kho duab no ces nyob ntawm yus idea xwb na, koj nyiam li cas koj xav kom zoo nkauj li cas ces yus kuj los kho yus li ntawd xwb. Ok, tam sim no tau li no lawm ces peb kuj xam maj los mus muab sticker yom, los mus muab tej sticker uas kev hlub. Xws mus koj xav tau sticker kev hlub koj kuj los search ntawm qhov no sau hais tias love no xwb los kuj tau na, love. Ces search xwb ces nws yuav tawm tej khawb top teej no los rau peb lawm yom. Zoo yam li tej no yog xws mus tias lub ka huam cai yom. Muab tej ka huam cai los muab tej sticker zoo nkauj no los rau li tau ib yam na. Ok. Nkag ntawm lub sticker no ces ua tau txhua txhua yam na. Xam maj muab tej qho zoo nkauj li no los. Kev top teej no xwb ces yus yuav top teej li cas los yus yeej top teej tau na. Ok, koj txawm muab rau no los yeej tau, koj ho muab ua lub no yom. Xws mus tias nej xav top teej ua nab poov ntawm yus tus Facebook los yog nab poov ntawm yus tej WhatsApp tej los nej los top teej tej logo nej los ua li no yeej tau ne, zoo nkauj li no na. Ok, tau no ces peb apply xwb yom. Tau li no ces sticker tej no los nej xam maj muab tau na, muab tau. Nyiam tus twg ces kuj muab tus ntawd rau yom. Xws li kuv muab lub ka huam cai, lub ka huam cai daj daj no coj los rau saum toj no na. Ok yom. Zoo nkauj heev li na. Leej twg xav paub laj la iaj ces kuj caum kuv qab yom, kuv yuav qhia tas li tas li rau hauv no rau peb sawv daws kom sawv daws kov tau zoo nkauj na. Kuv tus me tub quaj thiab ces kuv qhia me me no rau nej xwb, qhov twg tsis nkag siab los nej ho noog kuv ntxiv na. Nyob zoo nej sawv daws.